Janx-Laauv deic-bung, jiex Janx-Taiv deic-bung daaih taux naaiv Meiv Guoqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv nzie mbuo, Tin-Hungh nyei qaqv nzie I^saa^laa^en Mienh. Zoux yietc doic jiex yietc doic mbuo mv la'kuqv taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo hnoi-hnoi ceng ninh, zanc-zanc ceng ninh taux maanc gouv maanc doic nor. Ging-Sou mbuox mbuo, da'faanh mbuo maaih qiex hnangv ih zanc, mbuo doic, Tin-Hungh longx haic, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei buonc zoux taux ziangx, taux Tin-Hungh caux Ziouv Yesu nzuonx nyei ziangh hoc. Mv daan naaic, Loz-Yaangh Sou 4 zaang 11 yiemc gorngv, Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Meih puix duqv yie mbuo ceng. Puix duqv nyei fai? Mbuo nyei Ziouv puix duqv meih ceng nyei fai? Puix duqv. Maiv gunv yie mbuo nyei maengc hnangv nor yaac baac, mbuo duqv njoux weic Ziouv Yesu Giduc horpc zuqc puix duqv ceng aqv. Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih. Maanc muotc ei meih nyei eix duqv zeix cuotv daaih yaac duqv ziangh jienv. So maanc muotc nyungc-nyungc nyei naaiv lungh ndiev, Tin-Hungh zeix cuotv daaih, maaih maengc ziangh, ziangh jienv mbuo yiem naaiv, mbuo zuqc ceng yaac taaih, weic zuqc ninh maaih domh lingc. Mbuo zieqv duqv ninh en-zingh hlo haic, ziux goux mbuo, beu goux mbuo, mbuo maaih nyanc maaih hopv, mbuo maaih dorngx yiem, maaih cie niouv. Mbuo mv hnamv taux naaic nor, la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo mv dungx la'ngopv, mv dungx jangx taux loz-hnoi nyei sic aqv. Tin-Hungh mbuox mbuo, gaux fai? Buang hnyouv, Tin-Hungh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo. Mv baac I^saa^laa^en Mienh ndongc haaix yaac, Tin-Hungh ndongc haaix goux ninh mbuo, mv baac ninh mbuo nzunc baav naaic, ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv zoux, la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh mun hnyouv taux ninh mbuo nyei zuiz, zaah gaax mbuo ganh nyei ziangh maengc. Mbuo taux norm deic-bung daaih ba'laqc njien-youh haic fai mbuo la'kuqv Ziouv Tin-Hungh fai? Zoux bun Ziouv Tin-Hungh mun taux mbuo nyei zuiz, mbuo nyei hnyouv, lengc jeiv mbuo, ninh ginv mbuo daaih oc. Lengc jeiv ninh ginv mbuo daaih. Lengc jeiv nyei ninh ceix fuqv bun mbuo. Lengc jeiv nyei ninh bun mbuo maaih siang-ziangh maengc yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mangc taux hnangv haaix nor oc. Hnangv haaix nor I^saa^laa^en Mienh maiv maaih en-zingh yiem naaiv 43:22. O Yaakopv aah! Maiv gunv hnangv naaic, meih corc maiv heuc yie. O I^saa^laa^en aah! Meih maiv weic yie diev kouv yietc deix. Mbuo jangx taux mbuo nyei ziangh maengc, I^saa^laa^en nyei ziangh maengc, ndongc haaix Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo, zanc-zanc caux ninh mbuo yiem oc, ceix bun ninh mbuo nyungc-nyungc, mv baac ninh mbuo la'kuqv maiv heuc. Weic haaix nyungc? Ninh maiv daux gaux, maiv lorz Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo kuh yiem daaih taux Kaa^naa^an Deic-Bung oc. Kaa^naa^an Deic-Bung, Ging-Sou gorngv the land of milk and honey nor oc, maaih nyungc-nyungc kuh yiem kuh nyanc, maaih nzoih bun mbuo. Hnangv taux mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv benx Kaa^naa^an nyei guoqv, maaih nzoih nyungc-nyungc bun mbuo. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh fai? Mbuo maiv daux gaux, maiv lorz ninh, maiv jouh ninh, mbuo kouv fai? Oc, ninh gorngv, meih maiv weic yie diev kouv yietc deix. Mbuo jangx taux naaiv mbuo nyei maengc, mbuo diev kouv weic Ziouv nyei fai? Diev kouv weic Ziouv. Oc, daaih naaiv mbuo nqipv m'zing daux gaux, nyanc hnaangx daux gaux naaic, maiv funx oc. Meih ganh lengc jeiv yiem meih nyei maengc, ndorm-ndorm muonz-muonz daux gaux caux Ziouv gorngv waac nyei fai, lorz ninh nyei fai? Mv fai mbuo kuh yiem gorx, mbuo la'kuqv Ziouv nyei en-zingh hnangv I^saa^laa^en Mienh nor? Tin-Hungh mun hnyouv taux naaic. Mbuo nyei fu'jueiv hnangv ninh mbuo, oc, mbuo dorh ninh mbuo benx domh mienh aqv, ninh mbuo mv maaih deix en-zingh. Zungv gorngv laengz zingh mbuo sorc hengx mbuo domh mienh maaih nyei fai? Mbuo haaix nor hnamv zoux die nyei mienh, zoux maa nyei mienh, mbuo mv mun hnyouv taux ninh mbuo fai? Oc, mv ginv jiex, mv gorngv laengz zingh en-zingh caux mbuo jiu tong aqv. Ih zanc naaiv hec gorngv oc, telephone naaic, yietv call fai text hnangv duqv. Corc zoux sic daaih hoic jienv mbuo domh mienh. Ninh mbuo nyei zuiz lingh taux mbuo domh mienh, mbuo siouc kouv weic mbuo fu'jueiv. Hnangv I^saa^laa^en Mienh, oc, la'kuqv Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh, ziqc zuiz gorx Ziouv Tin-Hungh, kouv, maiv oix gan Ziouv Tin-Hungh fai? Ninh mbuo haiz kouv, maiv oix ndau wuov fongc horc zieqc ga'naaiv fai? Oc, dangh ndau wuov, wuov yiemc Ging-Sou yaac gorngv taux nyei yiem naaiv. Oc, Ko^lo^si gorngv taux, meih mbuo oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux, ging jienv hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Maiv dungx la'kuqv. Zanc-zanc daux gaux laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc mbuo horpc zuqc laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo souv naaiv mbuo maaih qiex tauv, Mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Daaih mbuo nzuonx biauv mingh, mbuo hnyouv sie, mbuo maaih ga'naaiv nyanc, mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo cuotv naaiv mbuo maaih cie niouv, mv zuqc yangh jauv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dongh la'kuqv oc, mienh muoz-doic, dongh la'kuqv Ziouv nyei en-zingh oc, caux ninh jiu tong, caux ninh daux gaux, caux ninh gorngv waac. Da'yietv Saa^mu^en, yie mv an njiec naaiv, mv baac yie doqc bun mbuo muangx. Saa^mu^en gorngv taux 12 zaang 23 ninh gorngv, Yie ganh oix zuqc weic meih mbuo maiv dingh liouh nyei daux gaux, weic I^saa^laa^en Mienh oc. Maiv zeiz aqv, yie baamz zuiz dorngc Ziouv. So mbuo laanh tengx laanh daux gaux, mbuo daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, weic mbuo nyei jiu-baang. Haaix nyungc dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc. Hnangv mbuo mv tengx laanh daux gaux, tengx jiu-baang daux gaux, tengx mbuo fu'jueiv daux gaux. Saa^mu^en gorngv taux ninh maiv weic I^saa^laa^en daux gaux nor, ninh baamz zuiz dorngc Ziouv. So mbuo yaac maaih buonc daauh dorngx oc, mienh muoz-doic. 43, 23 yiemc. Meih maiv dorh ba'gi yungh daaih ziec yie, yaac maiv longc meih ziec nyei ga'naaiv taaih yie. Yie maiv bun meih weic fongc horc nyei ga'naaiv kouv, yaac maiv zanc-zanc tov hung bun meih kouv haic. Zoux gorx I^saa^laa^en Mienh la'kuqv, mv daan maiv daux gaux jouh Tin-Hungh caux ninh jiu tong, mv baac liemh zungv fongc horc haaix nyungc ga'naaiv ziec, haaix nyungc ga'naaiv bun Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh dorh ninh mbuo ndongc naaic nyei kouv oc. Tin-Hungh njoux ninh mbuo yietc nzunc jiex yietc nzunc. Tin-Hungh lorz ga'naaiv uix ninh mbuo, bun wuom ninh mbuo hopv, yietc deic-bung-huaang. Janx ninh mbuo, Mbaa^mbi^lon Deic-Bung zorqv jienv oc, aengx zorqv I^saa^laa^en Mienh ninh mingh bungx cuotv daaih. Mv baac zoux gorx ninh mbuo la'kuqv nzengc mi'aqv, en zingh maiv ziec nyungc. Ih jaax lungh ndiev mbuo mv zuqc ziec saeng-kuv lorqc, Tin-Hungh yaac mv longc. Mv baac ninh oix mbuo zoux nyungc, meih mbuo kouv wuov fai daaih zoux leiz-baaix. Norm-norm leiz-baaix ndorm mingh caux yie guaax fun gorngv oc, Jordan, hei Jordan, meih mingh zoux leiz-baaix nyei. Ong, meih daaih nyauv zuqc yie, zuqc nyungc ga'naaiv. Yie nor zuqc norm leiz-baaix mingh, yie yiem biauv duqv nyei, gaax fu'jueiv naaic ninh hnamv daaih naaic mbuo domh mienh mv baac yiem biauv, yie sienx Tin-Hungh nyei yiem biauv duqv naaic. Gorngv mbuox ninh, oix meih duqv longx. Tin-Hungh hnamv, yie mbuo hnamv meih, Tin-Hungh hnamv meih. Mbuo kouv fai daaih zoux leiz-baaix, juqv hnoi, siec hnoi, daaih nduqc hnoi hnangv. Ninh mv qiemx zuqc meih ziec haaix nyungc ga'naaiv lorqc, mv baac ninh qiemx, Tin-Hungh qiemx zuqc meih yiem naaiv buoqc zaangc taaih ginx ninh weic zuqc ninh benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Maaih deix daaih aac, mbuo gorngv hnangv nor, joux waac mienh waac, maaih fiem mouc eix nor fai? Naaic hnangv nor naaic, maaih fiem mouc eix naaic, la'guaih daaih hnangv daaih daaih luo kinc mbuox cuotv fai? Hnangv mbuo nor hnamv naaiv hnamv dorngc nyei oc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix nyei hlo bun mbuo naaic, mbuo zuqc daaih naaic, hungh diex mbuo nyei hungh naaic oc, maanc ziouv nyei Ziouv naaic, mbuo daaih weic buoqc zaangc ninh oc, baaux nzung ceng ninh, mbuo yaac mv oix daaih. Kouv mi'aqv. Nyauv deix yie, Ziouv aac, yie hitv deix kuonx yie mv duqv. Waac ninh gorngv nor oc, yie zungv mv aapv meih fongc horc nyei ga'naaiv niaa. Mv buov hiuv hung weic yie niaa. Mbuo jangx taux loz-hnoi ninh mbuo zuqc siev saeng-kuv naaic haaix nyauv oc. Mv baac mv zuqc la'guaih saeng-kuv, meih zuqc gengh wuov longx nyei oc. Mv maaih haaix ndau waaic wuov. Ih jaax lungh ndiev mbuo mv zuqc ziec nyungc lorqc. Ziouv oix buatc meih daaih maiv dungx la'ngopv gorngv yie norm leiz-baaix zuqc daaih. Daaih maiv dungx la'ngopv gorngv naaiv mbuo daaih naaic zanc-zanc gorngv deix jauv yaac zanc-zanc baaux diuh nzung hnangv naaic, mv maaih ganh diuh nzung aqv. Daaih se weic meih ganh caux Tin-Hungh, mv zeiz weic haaix dauh. Hnangv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, zeix goux mbuo nor, daaih oc, mbuo doic. Tin-Hungh mv aapv mbuo lorqc. Tin-Hungh mv aapv mbuo lorqc. 24 yiemc, meih maiv longc nyaanh maaiz gamh nziex bun yie, fai longc ziec nyei ga'naaiv nyei hmei bun yie buangv hnyouv. Maiv longc nyaanh maaiz ga'naaiv. Mbuo mv daan I^saa^laa^en Mienh zoux gorx maiv heuc, maiv lorz Tin-Hungh, maiv daux gaux, maiv jouh ninh, maiv fongc horc, maiv ziec saeng-kuv, yaac maiv longc nyaanh maaiz ga'naaiv. So bun mbuo naaiv longc nyaanh maaiz ga'naaiv naaic, mbuo hnangv nor longx. Mbuo nyei zinh zoih mbuo maaih nyei naaic, Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mbuo gorngv mbuo maaih nyei naaic, nyaanh naaic, yiem Tin-Hungh daaih. So mbuo daaih naaic, mbuo fongc horc bun Tin-Hungh nyei fai, dongh mbuo maaih nyei buonc. Mv baac mbuo jiu-baang za'gengh ndau wuov maaih hnyouv yiem mv kang, siev duqv Tin-Hungh bun daaih nyei nyaanh, dongh daaih fongc horc weic, longc jiu-baang fongc horc weic Tin-Hungh. Zoux hnangv nor, zinh nyaanh ziangh hoc, mv daan zinh nyaanh mv baac ziangh hoc mbuo maaih nyei fai? Mienh ndortv naanc mbuo siev mbuo nyei ziangh hoc mingh nyei fai tengx ninh mbuo? Mv fai maaih deix gorngv, naaic ninh mbuo nyei zingh nyeic ninh mbuo oix gorngv mienh ndortv naanc ninh mbuo mingh taux wuov. Yie hnamv daaih gorngv dorngc nyei oc. Mv zeiz gorngv ninh mbuo oix gorngv mienh ndortv naaic maaiz jienv buoz zauv mingh, hei, yie mbuo duqv nyanc orv loh zoux naaiv. Weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, mbuo laengz siev mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maiv dungx njapv mbuo nyei ziangh hoc. Janx gorngv being selfish and stingy with the money. Tin-Hungh ceix bun mbuo camv gorngv mv baac mbuo dorh mv deix zinh nyaanh mbuo nyei ziangh hoc longc weic nzengc mbuo ganh. Leiz-baaix ndorm yie oix bueix m'njormh gaux deix. Cingx jienv leiz-baaix hnoi mbuo dingc haaix nyungc ga'naaiv mingh zoux, cuotv liuz da'naaiv, fu-sux Tin-Hungh. Daaux nzuonx hnangv nor, mv daan mbuo mv zoux deix sic mv baac daaux nzuonx meih mbuo bun yie weic meih mbuo nyei zuiz kouv. Meih zoux dorngc baamz nyei zuiz bun yie za'gengh kouv haic. Mbuo zungv mv fongc horc, maiv daaih zoux leiz-baaix, mv mingh siev mbuo nyei ziangh hoc weic ganh dauh kouv ndortv naaic nyei ziangh hoc. Daaux nzuonx mbuo dorh mbuo nyei zuiz naaic bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh zoux nyei jauv naaic bun Tin-Hungh kouv, za'gengh kouv haic nor ninh gorngv, ndaam mbuo nyei zuiz. Tov mbuo jangx taux naaiv, yie ganh yaac fih hnangv nyei oc. Ziex nzunc naaic mbuo horpc zuqc zoux nyei mv zoux. Mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh daaih, Ziouv aac, tov meih guangc nyei zuiz. Ziouv aac, tov meih guangc nyei zuiz. Zorqv mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh ndaam hnangv. Longx nyei mbuo mv oix fongc horc bun ninh. Mbuo ganh zaah gaax mbuo nyei ziangh maengc oc. Maiv gunv hnangv haaix nor yaac mienh muoz-doic, maiv gunv hnangv haaix nor mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh ndongc haaix, maiv gunv mbuo mv fongc horc, maiv gunv mbuo mv daaih zoux leiz-baaix, maiv gunv mbuo zorqv mbuo nyei zuiz bun Ziouv ndaam nzengc, ninh yaac maiv qiex jiez lorqc. Nqa'haav da'feix, God's mercy and forgiveness. Ziouv laengz guangc mbuo nyei zuiz, zorqv daaih bun ninh maah. Ninh gorngv ninh laengz ndaam. Ninh ndaam nyei aqv, zeiz fai? Yiem ninh nyei Dorn Ziouv Yesu Giduc, yiem ziepc nzaangc jaax ndaam jienv mbuo yietc zungv nyei zuiz daic yiem wuov. Mv baac Ziouv aengx bun ninh nangh daaih. Ziouv nyei korv-lienh, Ziouv nyei hnamv, maiv gunv mbuo zuiz ndongc haaix nyei hlo, maiv gunv mbuo dorngc ninh ndongc haaix, ninh yaac hnamv mbuo, ninh yaac korv-lienh mbuo, ninh oix guangc mbuo nyei zuiz. Da'faanh mbuo zieqv duqv mbuo nyei maengc haaix norm dorngx ziqc zuiz Tin-Hungh, mbuo goiv hnyouv, Ziouv aac, yie gengh ziqc zuiz meih. Tov meih korv-lienh yie oc. Lorz dangh yie maaih diuh gouv nor yie taanx dangh ziangx wuov, zoux bun mbuo nyei ziangh maengc aeqv, Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix longx bun mbuo. Maiv gunv hnangv nor yaac Ziouv hnamv korv-lienh mbuo. Ziouv oix guangc mbuo nyei zuiz. Yiem naaiv 25 yiemc hnangv gorngv, kungx maaih yie weic ganh sortv guangc meih zoux dorngc nyei zuiz nyei sic, yaac maiv jangx meih nyei zuiz. Ziouv guangc zuiz weic haaix dauh? Weic ninh ganh. Weic ninh ganh, ninh yaac guangc mbuo nyei zuiz, ninh yaac sortv nzengc mbuo zoux dorngc nyei sic. Weic zuqc ninh ginv mbuo daaih, ginv I^saa^laa^en Mienh daaih oc, I^saa^laa^en Mienh lengc jeiv benx ninh nyei baeqc fingx. Ninh nyei mengh dauh ninh yaac ndaam oc. Mienh gorngv doqc ninh nyei baeqc fingx se gorngv doqc ninh. Hnangv nor mv gunv hnangv nor, ninh ndaam mbuo nyei zuiz gunv dorh daaih bun ninh. Ninh laengz sortv nzengc, ninh maiv jangx aqv, mienh muoz-doic. Mv baac mbuo zuqc zieqv duqv, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo ziqc zuiz ninh nor. Hnangv mbuo zieqv duqv nor, mbuo mv nyiemc mbuo nyei zuiz, nyiemc mbuo ganh zoux faix nor, aqc duqv bun ninh oc. Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Ziouv maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Ninh ganh nduqc dauh haih guangc mbuo nyei zuiz. Cuotv liuz ninh, maiv maaih haaix dauh haih guangc mbuo nyei zuiz. Ninh guangc mbuo nyei zuiz, Ging-Sou gorngv dong bung, leiz-fai bung, ndongc haaix nyei go. Ninh zorqv mbuo zoux dorngc nyei zuiz guangc ndongc wuov go. Yiem Singx Nzung Sou 132. Dong bung fai bung naaic maiv haih gapv doic. Se bun cing gorngv Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Yiem Ziouv Yesu oc, daic yiem ziepc nzaangc jaax, sung jienv buoz, zipv mbuo nyei zuiz oc. Muoz-doic, jangx mbuo baaux diuh nzung wuov oc, da'nyeic Zungh Doic Douh 7 zaang 14 yiemc. Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mv daan naaic, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx daaih. So da'yietv mbuo zuqc hnangv zoux, nyiemc mbuo ganh zoux faix, humble yourself, and zieqv duqv meih zoux dorngc, meih nyei zuiz. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo zoux dorngc ninh nyei. Mbuo lorz ninh, zanc-zanc lorz ninh, zanc-zanc jouh ninh, zanc-zanc nitv fatv ninh. Ninh mbuo zuqc goiv hnyouv, dongh aengx zoux aqv. Janx gorngv goiv hnyouv naaic U-turn, mbuo mingh gorx dorngc mi'aqv, mbuo zuqc goiv hnyouv da'nqaang, goiv nzuonx daaih. Zoux mv deix biei nyungc yiem mv nyiemc Ging-Sou, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux, tov ninh guangc nyei zuiz, zanc-zanc lorz ninh maiv dungx guangc, goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei dauh dauh nyei zuiz. Hnangv nor setv mueiz, yie maaih diuh gouv oc. Maaih dauh hungh, naaiv zien gouv oc. Nzunc baav nor mbuo lorz wuov internet gouv haaix nor, maaih deix naaiv zien oc. Maaih dauh hungh, 12 hnyangx hnangv oc, duqv benx hungh. 12 hnyangx hnangv, fu'jueiv. Ninh goux norm deic-bung, Ye^lu^saa^lem deic-bung, duqv 50 hnyangx. Dauh hungh nyei mbuox heuc Maa^naa^se. Mbuo mangc naaiv yiem wuov Da'nyeic Zunh Doic Douh 33, da'yietv mingh taux 20. Da'nyeic Zunh Doic Douh 33 zaang da'yietv mingh taux 20. Maa^naa^se Hungh, Yu^ndaa Hungh, 12 hnyangx ninh duqv zoux hungh, ninh gunv Ye^lu^saa^lem Zingh 50 hnyangx. Ziux Ziouv mangc ninh nyei maengc nor, ninh zoux waaic sic caux gamh nziev haic nyei sic yiem Ziouv nyei biauv. Ninh aengx ceix Mbaa^an zienh, ceix ziec-dorngh, yaac zoux Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx. Mv deix naaiv hieh zienh oc, zoux mv luonx horngh nyei sic. Ninh ceix yiem Ziouv nyei biauv. Mbuo mangc daaih ndongc haaix ziqc zuiz Tin-Hungh kaengh ziangx. Ninh baaix yaac zaangc lungh zaangc nyei nyungc-nyungc. Da'faanh lungh zaangc Tin-Hungh zeix daaih hlaax mba'hnoi deix naaiv ninh baaix zaangc. Mv zeiz baaix zaangc Tin-Hungh, baaix zaangc lungh zaangc dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei mba'hnoi hlaax hleix la'haic. Daan naaic ninh zorqv ninh ganh nyei dorn buov ziec, mangc maengc, zoux fatv, bungx ding, bungx jiemx. Naaiv se zungv yiem Ging-Sou mv zeiz ganh gorngv. Gaanv hei, gaanv hei, gaanv hei yaac mbouv guaax. Mv dauh hungh naaiv zoux mv deix sic. Maa^naa^se mv daan ninh ganh zoux, mv baac ninh yaac dorh jienv Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem Mienh zoux dorngc mv deix sic. Ziux Ziouv mangc, ninh zoux waaic sic camv haic. Cuoqv Ziouv qiex jiez haic. Ging-Sou mbuox mbuo, Tin-Hungh donv ninh. Meih naaic ziqc zuiz haic, zoux bun yie mbuo hnyouv haic, donv ninh caux baeqc fingx. Hnangv nor, ninh maiv muangx. Nduov Ziouv bun Silie Hungh nyei baeng mborqv Yu^ndaa, zorqv jienv Maa^naa^se Hungh, zorqv jienv Maa^naa^se Hungh longc diux kaux. Yie doqc Janx gorngv kaux naaic mv zeiz faix oc. Janx gorngv kaux bieqc ninh nyei nzuih mbe ninh mbu'zorng nor bei. Ninh mbuo zorqv jienv oc, kaux jienv ninh, zorqv linc ndoh jienv ninh. Dongh norm ziangh hoc Maa^naa^se zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc ninh hnangv nor zoux. Ninh tov Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, korv-lienh ninh. Ninh zatv ninh ganh njiec Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh daux gaux tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, oix ninh zieqv duqv ninh ziqc zuiz Tin-Hungh. Ziouv hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv mbuox Ziouv zipv ninh jouh nyei waac yaac muangx haiz ninh daux gaux, ziouc dorh ninh nzuonx taux Ye^lu^saa^lem, bun ninh gunv ninh nyei guoqv, aengx bun ninh gunv ninh nyei guoqv. Mbuo mangc taux dauh hungh dongh haaix ziqc zuiz Tin-Hungh oc, dongh haaix nyei waaic, maaih Tin-Hungh korv-lienh ninh. Yiem ninh goiv hnyouv daux gaux, nyiemc ninh ganh zoux faix, dongh ninh zoux dorngc nyei, Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Mv daan guangc ninh nyei zuiz, aengx ceix ninh faaux aengx zoux hungh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. So, yiem mbuo nyei maengc, yie setv dongh naaiv, muoz-doic, mv gunv mbuo nyei zuiz ndongc haaix hlo, ndongc haaix faix, mv gunv mbuo dorngc Ziouv ndongc haaix, Ziouv korv-lienh, Ziouv hnamv meih. Yaac maaih buonc yiem meih nyei maengc caux meih jiu tong, gunv goiv hnyouv, gunv nyiemc zuiz hnangv dauh hungh nor, zieqv duqv ganh zoux dorngc, tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Ziouv a'hneiv nyei guangc zuiz. yaac mv jangx mbuo nyei zuiz oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Ziouv, meih ganh nduqc dauh zeix lungh ndiev maanc mienh. Meih ganh nduqc dauh lengc jeiv nyei ginv yie mbuo daaih zueiz jienv naaiv benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv hnamv yaac korv-lienh haic yie mbuo baamh mienh. Meih gunv yie mbuo ndongc haaix nyei ziqc zuiz, meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi meih njaaux yie mbuo gorngv, Ziouv aac, meih maiv gunv hnangv nor, meih yaac hnamv yie mbuo, oix yie mbuo goiv hnyouv, oix yie mbuo zieqv duqv yie mbuo dorngc. Yiem meih nza'hmien yie mbuo tov meih ganh guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov zorc yie mbuo, meih se jiu-baang, se benx meih jiu-baang. Tov Tin-Hungh nyei en nziex taux yie mbuo dauh dauh yiem naaiv gu'nyuoz, bun yie mbuo ganh nyei maengc ganh haih biux mengh meih nyei hnamv, biux mengh meih nyei njang taux lungh ndiev maanc mienh, dongh maiv gaengh sienx mienh, bun yie mbuo maiv dungx lueic, maiv dungx lueic, juangc jienv, gapv jienv jouh Ziouv yaac fongc horc yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei ziangh hoc bun meih Ziouv Tin-Hungh, weic taaih ginx meih Ziouv Tin-Hungh, weic meih hnamv haic yie mbuo, yie mbuo dor-ziec Ziouv, guon norm ziouc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, mienh muoz-doic, guon ziangh hoc ndortv jienv.